disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with all our fears, learned our lessons through the tears, made memories we knew would never fade. One day my father told me, son, don't let it slip away. He took me in his arms, I heard him say, when you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid. He said one day you'll leave this world behind, so live a life you will remember. My father told me when I was just a child, these are the nights that never die. My father told me. When thunderclouds start pouring down, light a fire they can't put out. Carve your name into those shining stars. He said, go venture out beyond the shores. Don't forsake this life of yours. I'll guide you home no matter where you are. Tere! Mõtlesime, et räägime siis paari sõnaga lavi ettevalmistusest siis, et mis me nüüd siis tegime, et sinna Baltic Cupi esimesele sõidule minna ja algselt lubati siis 12-tunnist jääsõitu, aga kuna need ilmad on meil sellised, nagu nad on, siis ähvardatakse siin praegu, et tuleb meil hoopis linnasisene sõit, kuigi siin on lumi, kerge. mida me loodame, et tegelikult ei tule, sest meil kuradi tehti vägevad naastrehvid ja kõik muu selline. Ise ootame hullult jääsõitu, aga ähvardatakse selle kuramuse asfaldisõiduga, mida me ka siin Eestis saaksime harrastada, aga on nagu on. Et mis me siin siis teinud oleme? Traktorile hoolduse teinud, tahvli peale kirjutanud enam-vähem 2x16 punkti, mida vaja teha on. Sealt on meil siis, mis asi siis, 32 punktist on alles jäänud hetkel ainult 1. Nii et kui sellega nüüd ära saame, siis peaks nagu kõik hästi olema juba. Mis me siis tegime? Tegime nii, et ossa kuri võib. Tegime nii, et tegime omale silmad, et me näeksime ja saaksime pimetada teisi. Fancy tuli on, näitab otse ette, aga külgede peale niimoodi, et kui sõidad, siis on nagu ka külgede pealt näha, et ratta kõrvalt nii-öelda. Ja see esiklaas on soojendusega. Lumi ja jää ja kõik see peaks ära sulama. Tavaliselt LED-tuled kõik kipuvad jäässe minema. Jah, nii. Siis sai tehtud siia karpa ümber fiibrist kate, et siis mootori soe käiks. Oota mul siit ja oot nii. Ja aga triipi vales jäämas. Triipi vales. Kill. Karpa juurest läbi. Samas sai tehtud ka õhufiltri otsa veel fiibrist ümbris. Nii et siis põhimõtteliselt see lumetolm ja see sodi ei tohiks jõuda filtrini. Nii et peaks säilima siuke suvine keskkond sisse laske jaoks. Jah, siin on ka lisaplekk. No see oli meil juba varem. Ja siis me üritasime või tähendab õppisime siis summuti seda soojad katet, teipi, kuidas iganes keegi nimetab, seda uuesti panema. Nii et nüüd näeb välja nagu profide värk juba. Meie jaoks vähemalt. Mis me veel head tegime? Kõik vedelikud vahetasime ära. Rihmad on veel vahetada, rihmad vahetame viimasena ära
ennem kui bussi pakime ja uued hammasrattad, ketid ja gaasitrossid ja kõik liigendid peaks olema määritud ja istmel uus porol on pandud, sellepärast et noh, jõulud on siuksed karmid olnud, et kehakaal vajutab vähe rohkem sinna istme plastiku vastu, nii et see tuli natukene pehmemaks teha ja ei teagi, suures pildis ülejäänud on nagu vast sama, suurem hoole sai tehtud lihtsalt. Ei saanud. ülekanne on kiirem vähe. Ülekanne on ka kiirem, jah. Võtame siis oma rallisõitjaid ka. Ei ole Ravampere lipp, Oti lipp. Nii. Tere! Panen nüüd peale selle või? Jah. Ühesõnaga, me mõtlesime, et me oleme kavalad. Et kuna algselt oli plaanitud siis 12 tundi jääsõitu, onju, siis vahetusi peaksime me tegema enam-vähem iga tunni aja tagant 3 sõidame. Ehk siis Gert, Sven ja Jõmm, onju. Aga kuna sa pead käsi hoidma nagu tund aega reaalselt nagu täpselt sama koha peal ja mingit lappamistega midagi nagu roolil, siis me tegime siia ette sellise asja. Panen ühe külge kinni peale. Peaks käed ja näo ja kõik siukse tuule nagu eemal hoidma, jah? Jah, põhimõtteliselt. Tagant. Palja käsi sõitsime, siis tuul käteni ei jõudnud. Ja õrnalt siis juuksed pea lae peal liikusid. Jah. Nii et äkki on vägev. Äkki ei ole ka, ega me siin proovinud oleme siin mingi 20 minuti kaupa, aga ega see 12 tundi võib-olla see lendab minema kohe, aga ei oska öelda. Noh, ja siis kõik asju on tagavaraks varutud siin topelt. Nagu näiteks mootor. Meile seletati seda, et kui sa alumiiniumplokist välja keerad, siis alumiinium pidi nii palju pehme olema, et kui sa keerad teda liiga kiiresti välja, siis ta jookseb kohe nagu valesti teha. Üles tulles valesti teha. Ja ta on ise kermestava. Jah. Kooler on nii palju igav vend, et ta teeb augud ja siis paneb poldid lihtsalt takka, ta ei tee keerata ka midagi. On nagu ei vaidle vastu selle koha pealt. Sina sealt oli küll odav ka äkkas praegu. No, kurat, see oli lopen ropendada ju. Piip. Tahad sõlti. Õnneks on see lihtne. Kui ma vaja seda on. Mul oleks vaja vist kahte kangi, jah. See vist muidu ei tule. Kui ma eelmine kord mäletan. Vaata, need peaks olema seal laua kohal seina peal. Selle kuradi seina sisse pistet, see on mingisugune juing. Mis on asju vaja või? Ma ei tea, proovime vaata, kas ta tuleb. Minu arust me viimane veel. Vist oli kummi hoobiga oli vaja ka veel anda takkale. Äkki tood ühe veel. Kolmanda ka veel. No kurat, leili võiks ka visata. Jupe hea soe on. Meie garaažis saab. Reaalselt. Tean jah. Täitsa super tikk. Minul on jumala hea selles. Piisab sellest sulle või? Ma ei, kurat, kas see selgub? See selgub siis. Et aga sa paned sealt, ma saan siit panna. Jah, panegi sealt. Itsi saada ikka. See ei kõla mitte. Ei, see tuli sealt polli pealt maha. Jaa, aga mis korrad itsi me anname, mis kuhu sa seda itsi annad? Me panime seda. See ei tule ju ära või? Ei, see peaks ära tulema. Keerad maha. Oh, aga siis too mingisugune tummise maa veel. Tahad metallist või? Jah, siis teen koputame siia talle natuke ja vaatame, mis ta teeb. Aia. Tahad paar pöörda? Ei, õnneks mitte. Ja seal tehti kõik ilusti korda, seal teine tuba on. Ma just
algusest hakkasin lihtsalt järjest rohkem toetama. Okei. see vist tuleb. Firmi, mul see magu, seda pole. Teil on juba palavets üks lahti on või? Kolime teisel pool lauda. Näeks? tule siia poole. Palav. seal ei ole võimalik teha. Virtsa? Nii, sul on kaamera, nüüd sa võid küsida, sa võid käima panna. Sa nüüd panid, 1,5 minutit. Võiks kõhtu ka panna filmi, muidu keegi ei näe, kui ümmargune mul seda. It's like twins, so in sync. The same energy. There's a dead battery. Jaa, ma olen nii usklik, et võib-olla tuleb kuradi asfaldi peal ja tüüp ostis juba rehvid ära, aga ma olen nii usklik, et tuleb jää peal. no vahet ei ole, lihtsalt on olemas. Yeah. You're not gonna change. 'Cause you're hot and you're cold. You're yes and you're no. You're in and you're out. You're up and you're down. You're wrong when it's right. It's black and it's white. We fight, we break up. We kiss, we make up. You don't really wanna stay, no. But you don't really wanna go. Oh, you're hot and you're cold. You're yes and you're no. You're in and you're out. You're up and you're down.
Yeah, pulling for certain. Yeah, come set the mood. Yeah, you come like sunshine. Yeah, come meet the moon. Yeah, baby girl, fine, so fine, so fine. Might give her the woo. Talking to the moon. Talking to the moon. A broken heart is all that's left. I'm still fixing all the cracks. Lost a couple of pieces when I carried it home. I'm afraid of all I am. My mind feels like a foreign land. To a losing game. All I know, loving you is a losing game. How many pennies in the slot? Giving us up, don't take a lot. I saw the end before it begun. Still I carry on. Get me off this roller coaster. All I know, loving you is a losing game. All I know, loving you is a losing game. Tell me what you want, what you like, it's okay. I'm a little curious too. Tell me if it's wrong, if it's right, I don't care. I can keep a secret, can you? Got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for the cherry, I just need to take a bite. Don't tell your mother, kiss one another, die for each other. We're cool for the summer. Take me down into your paradise. Don't be scared, 'cause I'm your body type. Just something that we wanna try. 'Cause you and I, we're cool for the summer. Tell me if I won, if I did, what's my prize? I just wanna play with you too. Even if they judge, fuck it, I'll do the time. I just wanna have some fun with you. Got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for the cherry, I just need to take a bite. Don't tell your mother, kiss one another, die for each other. We're cool for the summer. Take me down into your paradise. Don't be scared, 'cause I'm your body type. Just something that we wanna try. 'Cause you and I, we're cool for the summer. We're cool for the summer. We're cool for the summer.
taste of the cherry. Just need to take a bite. Take me down into your paradise. Don't be scared, 'cause I'm your body type. Just something that we wanna try. 'Cause you and I, we're cool for the summer. Take me down into your paradise. Don't be scared, 'cause I'm your body type. Just something that we wanna try. 'Cause you and I, we're cool for the summer. Ooh, we're cool for the summer. Ooh. When the days are cold and the cards all fold and the saints we see are all made of gold. When your dreams all fail and the ones we hail are the worst of all and the blood runs stale. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we are still made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide, it's where my demons hide. Don't get too close, it's dark inside. It's where my demons hide, it's where my demons hide. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide, it's where my demons jaa, lihtsalt Kalev ei niputanud meil lihtsalt. Ei, siia. ma panin jälle vale . Nii, sul on vaja, et ma tuleks sinna kohe. no kokku jah , tore on vaadata spetsialistide tööd . jah . no ma ei tea , eile proovisime ka mitu nipukat perse keerasime , 3 või 4 . Ma täna keerasime rohkem. aga nüüd vähemalt on selge juba . Löö. Kõik. no ta oli eelmisel võimega liiga palju vaata , selle seeneks . Ole hea. jäänud ära . Lõika lühemaks , keera tagasi ja kogu lugu. palun , tee tool . sa olid tooliga siia sõita ju . no ta ei taha . toolist toolid . vaata , kui need ameeriklased sõidavad tanklist tankile , siis küll praegu toolist toolid . See on see toolist tooli , oota , seal mingi ütlus on selleks ka . Või ka teha . jah , nüüd ongi ütlus . no see . auhind omadele . oota , aga mida ? süks on . asi ? Juba siia jõudnud veel . niimoodi lahmendad sa . määrati taha või ? varem oli määrdega . kus kohas ? siin , sees , põhjas . kuradi , tea pärast . võib grammikene panna siia määret , aga tegelikult tahaks seda väikest torksi ja seda tahaks saada . see paneb igale poole sealt ju kuradi . seal . automüüjad , kihvt vaadata , kuidas need remonti asju teeb . igale poole on üldse . määrekene , palun . seal on , mis see siis on ? vein . ei , ma sõidan . ma ka sõidan homme . just , ma ei sõida . homme ma sõidan kohe . ei , ma sõidan . ma ka sõidan homme . just , ma ei sõida . homme ma sõidan kohe . mõne aja pärast . ja siis pole midagi teha . oota , Sven ära mu . jah , noh Silindri meie pea. puhul igaks juhuks . siis reduktorid , kõiksugu vedrud , rihmad , ülekanded , kette , nagu kolus meil läks siin nüüd , siis selle keti probleem oli onju , nüüd meil on igaks juhuks kohe 3 ketti . ja naaste meil küll praegu näidata ei ole , aga nendega , mis seal tornis meil praegu on , ise proovisime . väga hea oli . mis ma veel head räägin ? räägime siis , kes mida , kes siis ei räägi , aga ütleme siis põhimõtteliselt , et meil on siin hetkel see asi siis 130 liitrit kütet , 98
toetati. Et me ei peaks oma rahakutti veel rohkem koomale tõmbama. Siis meil seal kottides on, kuna meil on 2 korda, ehk siis 3x3 neid telke MX-i omasid on 2 tükki, siis tehti toetus nii, et meil on nüüd 3x6 üks suur katus koos siis uksega, mis on lukkudega. Saab käia nagu inimene. Labias soe sisse panna, siis ei lähe kohe soe välja, kui terve suur uks lahti teha. Siis ma võin juba neid kõrvaklappe ka näidata. Kuna me nüüd nii moodsad oleme, et meil spotter on, härra Küünekas, siis ta arvas, et tal parem meie peale karjud oleks. Siis võttis omale selle kardo käib siia külge, smellkiivrite küljes on kardod. Ja siis ta saab meil öelda, kui lambad me oleme ja kui kiiresti need lambad peavad liigutama ennast. Ma ei tea. Rohkem polegi, järgmine hetk on see, kui me peale paneme. Jah. Ei jäänud.